Dios les bendiga. Gracias a Dios por este nuevo día en el cual podemos compartir juntos. Compartir palabra, compartir unción de Dios y también acompañarnos, estar juntos, porque juntos es mejor. Así que te invito a cerrar tus ojos y que oremos juntos un minuto a nuestro Dios. Querido Dios, Padre bueno, es en el poderoso nombre de Jesús que estamos delante de ti. Hemos apartado este tiempo para estar contigo. Hemos consagrado este tiempo para adorar tu nombre y para recibir palabra tuya que edifica, oh Dios. Por eso en esta hora te adoramos, te glorificamos, lo hacemos porque estamos convencidos que tú eres Dios sobre todas las cosas y estás con nosotros como un poderoso gigante. Te pedimos también que en esta noche derrames una poderosa unción, una fuerte unción, mientras se predica tu palabra. Oh Dios, hazlo. Comienza a tocar ahora. Comienza a bendecir ahora. Comienza a derramar tu gracia ahora, oh Dios. Ahora, Señor, te lo pedimos a ti, en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. En el libro de Génesis, en el capítulo 15, versículo 7, vamos a estar compartiendo ahora. Génesis, capítulo 15, versículo 7. Y le dijo: Yo soy Jehová, que te saqué de Ur de los Caldeos para darte a heredar esta tierra. Y él respondió: Señor Jehová, ¿en qué conoceré que la heredar? Y le dijo: Tráeme una becerra de 3 años, y una cabra de 3 años, y un carnero de 3 años, una tórtola también, y un palomino. Y tomó él todo esto, y los partió por la mitad, y puso cada mitad una enfrente de la otra, mas no partió las aves. Y descendían aves de rapiña sobre los cuerpos muertos, y Abraham las ahuyentaba. Mas a la caída del sol sobrecogió el sueño a Abraham, y he aquí que el temor de una grande oscuridad cayó sobre él. Entonces Jehová dijo a Abraham: Ten por cierto que tu descendencia morará en tierra ajena, y será esclava allí, y será oprimida 400 años, mas también a la nación a la cual servirán juzgaré yo, y después de esto saldrán con gran riqueza. Saben, amados, amadas, que intérpretes reconocidos de la palabra de Dios están de acuerdo que este es un pasaje profético. Es más, el mismo desarrollo de la lectura nos conduce a entender que este es un pasaje profético. Lo que le está mostrando el Señor a Abraham es que en el camino del cumplimiento del pacto
en el camino del cumplimiento de las promesas, tendrá Abraham que pasar por la oscuridad. Tendrá este hombre escogido por Dios, sobre el cual descansaban promesas eternas e incondicionales. Antes que se cumplan estas promesas, tendrá que pasar Abraham por la oscuridad, por las tinieblas. Por favor, digan esta noche conmigo amén. Amén. Siempre, en la mayoría de los casos, antes del cumplimiento de una promesa profética dada por Dios a la vida de un hombre y de una mujer, siempre este hombre y esta mujer tendrá que atravesar como Abraham oscuridad. Tendrá que atravesar como Abraham tinieblas. Ahora, si bien es cierto que Dios le dice que tendrá que atravesar tinieblas antes del cumplimiento del pacto y las promesas, también le asegura que él podrá salir. Él y su descendencia podrán atravesar la oscuridad y las tinieblas y saldrán de ella. Por eso en esta noche quiero decirte con todas las fuerzas de mi corazón, entre el pacto, el cumplimiento del pacto y las promesas de Dios, quizás tengas que atravesar oscuridad y tinieblas, pero ten por seguro y cierto que vas a salir de ellas. Diga conmigo, amén, Señor. Mire, si hay algo de lo que estoy convencido, es de que en el camino de las promesas hay tinieblas. Por lo menos para mí ha sido así en la vida en Cristo. En el camino de las promesas hay oscuridad. En el camino de los sueños habrá tinieblas. Y también oscuridad. Pero también el Espíritu habla a mi espíritu que así como habrá tinieblas en el camino de los sueños, las promesas y el pacto de Dios, también nosotros las atravesaremos. También usted las atravesará. Vamos, deje que esta palabra penetre en su corazón. Deje que esta palabra se abra camino en su espíritu. Deje que esta palabra allí en su corazón produzca la obra para la cual es enviada. Usted que tiene promesas de Dios y que está atravesando oscuridad y tinieblas en su casa, en su economía, en su familia, usted deje que esta palabra penetre en su corazón, saldrá de ellas. Las podrá atravesar.
David, después que fue ungido por Saúl, después que Samuel derramó sobre él el cuerno de aceite ungiéndolo para que reinara en lugar de Saúl en Israel, tuvo un tiempo que duró 17 años, escuche por favor, en los cuales él tuvo que atravesar oscuridad y tinieblas. Él escribe salmos memorables durante ese tiempo. Él escribe salmos que son maravillosos durante ese tiempo. Mi alma está abatida, dice. Pero también dice, cantaré y entonaré salmos. Esta es mi gloria. David tuvo que atravesar oscuridad y tinieblas, pero él tenía la seguridad que iba a salir de ella. Él tenía la seguridad que Dios cumpliría su palabra en él y que finalmente, atravesando las tinieblas, saldría de ellas para sentarse en el trono de Israel y guiar al pueblo de Dios en la conquista más grande de su historia. Vamos, diga conmigo, antes de la promesa hay tinieblas, pero saldré de ellas para conquistar, poseer el sueño de Dios para mi vida. Aleluya. En el camino de las promesas habrá un pozo, como lo hubo en la vida de José. Habrá leones que te querrán devorar, como lo hubo en la vida de Daniel. Habrá cárceles que querrán cortar tu designio profético, como lo hubo en la vida de Pedro. Habrá jaulas con las que se intentará cortar tu vuelo, y entonces tendrás que estar firme en libertad. Y tendrás que decir, no quiero nada, solo quiero y lo deseo. Poder alcanzar lo que Dios me dijo que es para mí. Lo que Dios me dijo que es para mi casa. Lo que Dios me dijo que es para mi descendencia. Y saldré con una bendición poderosa. Aleluya. Dios se lo revela a Abraham. Dice que el temor de una gran oscuridad cayó sobre él. Y Dios le dice, esta oscuridad serán años de dolor, años de esclavitud. Pero un día amanecerá para ti la libertad y la victoria. Y saldrán de las tinieblas, saldrán con gran riqueza. Vamos, decí conmigo, saldré. Primera de Pedro 1:6. Escuche, por favor. En lo cual vosotros alegráis, aunque ahora por un poco de tiempo, si es necesario, tengáis que ser afligidos en diversas pruebas. El apóstol Pedro a esos momentos de oscuridad y de tiniebla los llama diversas pruebas. La traducción de Primera de Pedro 1:6, NTV, dice: así que alégrense de verdad. Les espera una alegría inmensa.
aunque tienen que soportar muchas pruebas por un tiempo breve. La versión Palabra de Dios para Todos dice, eso es motivo de alegría para ustedes, aunque durante un tiempo tengan que soportar muchas dificultades que los entristezcan. Lo que Pedro les dice es que habrá oscuridad y tinieblas, pero se tienen que alegrar, porque las van a vencer por medio de la fe. Una fe desbordante de certezas y convicciones. Lo que el apóstol Pedro le dice es que habrá oscuridad, pero la van a vencer por medio de la fe. Y que atravesando esas tinieblas, esa fe crecerá y crecerá y crecerá de tal manera que será mucho más valioso que el oro que es perecedero, porque su fe cargará eternidad. Quiero detenerme un minuto en esta palabra, cargará eternidad. Vos cargás eternidad. Tu llamado es eterno. Tu salvación es eterna. Vos cargás eternidad. Por eso el enemigo busca frenarte, busca detenerte allí en medio de la oscuridad y las tinieblas. Pero te lo puedo asegurar, saldrás de allí y tu fe será más poderosa porque vos cargás eternidad. Génesis capítulo 1, versículo 1. Dice, en el principio creó Dios los cielos y la tierra. Y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. El escritor sagrado dice que las tinieblas estaban sobre la faz del abismo y que el Espíritu se movía. Esta palabra contiene poder. Esta palabra manifiesta toda la acción que hace posible la bendición de Dios. Esta palabra contiene milagros. Porque lo que hay que hacer para atravesar la oscuridad es creer la palabra que recibimos. Es estar firmes y convencidos de que será así como Dios lo dijo. ¿Me entiende? Abraham le reveló, habrá tinieblas, pero el pacto se cumplirá. Saldrán con gran riqueza hacia la tierra que yo te prometí y que sería para tu descendencia. Bendito sea el Señor. Amén. Esta palabra contiene milagros. Aleluya. Cuando estamos atravesando tinieblas, el Espíritu de Dios se mueve en las tinieblas y se cumplen sus promesas. Todo se comienza a ordenar. Comienza la forma de Dios a manifestarse. Comienza a verse la obra de Dios. Comienza a hacerse palpable y se revela la obra de Dios porque el Espíritu se está moviendo. Y para atravesar las tinieblas necesitamos la acción del Espíritu Santo, que se mueva, trayéndolo de Dios, ordenándolo de Dios.
activando la palabra. Por eso el apóstol Pablo les dice a los Gálatas que estaban atravesando una zona de oscuridad y de tinieblas, por causa de que los querían volver a esclavizar. Amén. Le dice a los Efesios, Efesios 5, 18, 20. No os embriaguéis con vino, en lo cual hay disolución. Antes bien, sed lleno del Espíritu. Porque es el Espíritu moviéndose y actuando sobre las tinieblas que hace que la obra de Dios se manifieste y lo del Padre suceda en nuestra vida. Pablo les dice, sed llenos del Espíritu Santo. Porque solamente llenos del Espíritu Santo van a poder atravesar las tinieblas. Porque el Espíritu Santo va a ir dando forma, va a ir manifestando la gloria de Dios en su vida, va a ir transformando, cambiando. El Espíritu Santo moviéndose sobre las tinieblas de nuestra vida, las va a ir disipando para la gloria del Señor. Para que nosotros podamos alcanzar el propósito para el cual fuimos alcanzados. Por eso Pablo les dice, sed llenos del Espíritu Santo. Y entonces le da la clave para mantener la unción en sus vidas. Escuche. Hablando entre vosotros con salmos, con himnos y cánticos espirituales, cantando y alabando al Señor en vuestros corazones, dando siempre gracias por todo al Dios Padre, en el nombre de Jesucristo. La clave para la llenura del Espíritu Santo es hablar como dice la Escritura, con salmos, con himnos, con cánticos. Cantar, alabar, darle siempre gracias a Dios. Solo así podemos ser llenos del Espíritu Santo. Tenés que adorarlo, tenés que bendecirlo, tenés que poner alabanzas en tu casa. Tenés que hacer que en tu ambiente, en el ambiente de tu casa, haya adoración. Entonces la llenura del Espíritu Santo se va a hacer presente. Se va a manifestar en tu vida y el Espíritu Santo va a ir disipando las tinieblas para que vos pases, las puedas atravesar. Y llegues al lugar donde Dios te dijo que tenés que llegar y se cumplan en tu vida las promesas, la palabra de Dios que se tiene que cumplir. Atravesaremos las tinieblas siendo llenos del Espíritu y saldremos de ellas para seguir persiguiendo nuestro destino de gloria. Y no podrá el enemigo vencernos, jamás. Así atravesó las tinieblas Jesús, cuando Satanás intentó destruir y frenar lo que él había venido a conquistar. Él salió de las tinieblas en el poder del Espíritu. Lucas capítulo 4, versículo 14 dice, y Jesús volvió en el poder del Espíritu a Galilea, y se difundió su fama por toda la tierra alrededor. Por eso tenés que convencerte que entre el cumplimiento de las promesas de Dios para tu vida, entre tu presente y el sueño que querés alcanzar, tendrás que pasar seguro por una zona de tiniebla. Pero como estás buscando la unción del Espíritu Santo y estás sobre tu vida, esas tinieblas se irán disipando
Y vos podrás alcanzar las promesas, saldrás con una fe para andar y caminar en niveles mayores. Andarás bajo una poderosa unción del Espíritu Santo. La obediencia a la palabra te hará atravesar las tinieblas. Será tu promoción a otro nivel de gloria y saldrás de allí en el poder del Espíritu. El Señor es tu punto de referencia para atravesar las tinieblas. No las vas a atravesar si no sos lleno del Espíritu Santo de Dios y te afirmás en sus promesas, en su palabra. Bendito sea tu nombre, Señor. Habría tinieblas para Abraham entre el cumplimiento del pacto y las promesas, pero Dios le aseguró que saldrán. Dios le aseguró que saldrían. Saldría él y su descendencia. Dios le aseguró que saldrían. Y no saldrían así nomás. No saldrían andrajosos, miserables, descartables de la vida. Dios le dio esta palabra, saldrán con gran riqueza. Vamos, diga conmigo. Tengo una palabra, tengo una promesa. Voy a atravesar tinieblas. El Espíritu Santo en mí hará que estas tinieblas se vayan disipando. Y yo voy a salir de ellas. Pero no saldré así nomás, no saldré como entré. Saldré con gran riqueza. Saldré con bendición para mi casa. Saldré con bendición para mi familia. Saldré con bendición para mi ciudad. Saldré con gran riqueza. Por lo tanto, hay oscuridad y hay tinieblas, pero las vamos a atravesar no lleno de dudas, de fracasos y miserias. Las vamos a atravesar llenos del Espíritu Santo de Dios y saldremos más bendecidos de lo que entramos. Saldremos en el poder, en la unción. Saldremos para cumplir nuestra asignación divina. Saldremos y nuestro vuelo será implacable e imparable. Quiero que en esta noche recibas esta palabra. Dios te está hablando al corazón, allí al alma, y te dice que entre el cumplimiento de su promesa quizás tengas que atravesar tinieblas, pero busca la llenura del Espíritu Santo, cantando alabanzas, salmos, proclamando su gloria, y vas a ver que el Espíritu Santo comienza a ordenar todas las cosas hasta que finalmente las tinieblas desaparecen y vos salís de las tinieblas, salís allí al lugar donde Dios quiere que estés. Allí se va a cumplir tu propósito, tu asignación divina bajo la unción del Espíritu Santo, y tu vuelo en Dios será imparable. Vamos, decí conmigo, saldré, saldré. En el nombre de Jesús saldré de las tinieblas. Estamos viviendo en Argentina, en el mundo, un tiempo parece de oscuridad, interminables de tinieblas. Pero Dios nos dice en esta noche, hay promesa, hay palabra que se tiene que cumplir. Vas a salir de esas tinieblas. Solamente busca ser lleno, llena del Espíritu Santo. En tu casa cantá, en tu casa adorá, en tu casa bendecí, en tu casa glorificá el nombre del Rey de Reyes y Señor de Señores, y vas a salir de estas tinieblas, y no saldrás así nomás, saldrás con gran riqueza. Aleluya, Señor. En esta noche te adoramos, te glorificamos. Yo también recibí palabra un día. Leche y miel sería mi destino profético.
expansión, tierra, gente, bendición y milagros estarían entrelazados con mi asignación divina. Yo también recibí palabra. Y he tenido que atravesar oscuridad. He tenido que atravesar tinieblas. Pero el Espíritu Santo fue ordenando todas las cosas. Lo busqué con hambre. Lo busqué con intensidad. Y el Espíritu Santo fue ordenando todas las cosas. Hasta que pude salir en pos de ese sueño que estoy alcanzando cada día más. Por eso en esta noche extiendo mi oración pastoral. Aquellas que sufren oscuridad en su casa, oscuridad en su economía, oscuridad en su familia. Extiendo mi manto pastoral y te digo, oh Dios, llénalos ahora. Llénalos del Espíritu Santo, porque el Espíritu Santo los va a sacar de las tinieblas hacia esa bendición que tú les has prometido. Dios, los bendigo en tu nombre. Extiendo mi manto pastoral sobre familias, sobre familias, sobre familias. En el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Estamos viviendo días de milagros. Recibimos con la pastora Verónica testimonios de la mamá de Soledad allí en La Ferrere, que fue operada de un tumor en su garganta, que al final del camino pudieron allí poner su mano y no es lo que se esperaba, sino que Dios obró y ya desapareció en el nombre de Jesús. Estuvimos orando por una pequeña que se intoxicó con soda cáustica y que estaba en coma inducido y muy grave, y ya la han sacado del coma y es asombroso porque habla como si nada. Los médicos pidieron a los padres que le llevaran juguetes allí al hospital, que está internada. Y estamos creyendo que Dios ha hecho su obra en su estómago, en su esófago, en su garganta, y que no quedarán secuelas, sino que Dios se glorifica en su vida. Dios está haciendo milagros, transformando vida. Por eso te aliento a seguir buscando al Señor. Amén. Te enviamos saludos, la pastora, la familia pastoral. No te olvides que el domingo a las 20 horas, 8 de la noche, tenemos nuestro culto en vivo de todos los domingos. También no te olvides de seguirnos en nuestras redes, GALPS Jóvenes, LPS Jóvenes, GALPS, allí en nuestras redes sociales. Y también no te olvides que te amamos en el nombre de Jesús. Así que te saludamos, Dios te bendiga. Hasta el domingo a las 8 de la noche. Amén.